Hola mis amores, ¿cómo están? Bienvenidos al video de hoy. En el video de hoy, como es en el título de viejito, les voy a enseñar a hacer slime casero. Algo que se usa súper fácilmente y la verdad queda como entre slime y masa Play-Doh. Y va a quedar como esta que tengo aquí. Y es súper rica, no tiene ese olor tóxico, asqueroso, no. Y se pega un poquito en las manos, pero un poquito nomás. Después se sale con agüita. O con la misma mano. ¿Ven? Va a quedar así. Y les voy a explicar por qué me queda así y que hay que echarle para que no se pegue tanto en las manos. Pero eso va a pasar en un segundito. Ojo, que esto no lo voy a hacer solo. Lo voy a hacer con mi primo Tomás. Lo voy a hacer con mi primo Tomás. Que ahora vamos para dar los ingredientes. Primer ingrediente. Primer ingrediente. Harina, que la tenemos aquí. Un recipiente. En el colegio estudia. Eleonora González, tengo reparto libre, por lo menos. Quicks. Tiene que hacer tarea, tiene que hacer trabajo. Y por último, aceite. Vamos a la preparación. Primero, en el recipiente echamos 3 deditos de harina. Mira, 3 deditos de harina. Ahora te vas a echar 3 deditos de harina. Así. Sí, así. Ya. Mira, es esto. Ya. Ahora es muy importante que el aceite sea lo último. Y se me había olvidado que algo para revolver. Ahora vamos a echar Quicks. Ahí nomás. Ya. Ahora hay que revolverlo. Ya. Ahora al tomate le toca revolver. Ya, ahora ya quedó, miren. Miren, quedó así. Miren, yo les voy a mostrar cómo quedó, por si no lo pudieron ver. Quedó así, como pelotitas chiquititas. Pero aquí ustedes la van a juntar todas. Ahí se sentió el auto de ellos. El auto de ellos, y a él lo sacaron de la casa, estaba solo. Yo cuando lo sacaron del auto y le di apaguen, y me dijeron. Mira ya, cacha, rajado, y se volcó. Mira, rajado, cacha, ahí va. Ahí se volcó y explotó más arriba. ¿Ven? Aquí estamos echándole. Por si mi otro no lo junté con el otro slime porque mi otro slime no me queda. Mi otro slime. No, es cierto que lo boté. Sí, lo boté a la basura. Ya. Y ahora, para que no se quede pegado en las manos, hay que echarle el aceite para que no se pegue.
El auto soy todo, Él entendió y ya me la sacó a ella, pues. Entonces, ya que una vez que ya le hemos echado el aceite, hay que amasarlo bien amasadito para que no se vaya a pegar en las manitas. Bien. ¿Ven? O sea, al principio se va a empezar a romper, pero luego ya no. ¿Ven? No, tiene el 90% de su cuerpo quemado. Es como que tuviera de aquí para abajo ese lindo, de aquí para abajo todo y le queda la pura cara libre. Eso es el 90%. Ya. Vamos a dejárselo a mi primo ahora para hacer un poquito más, porque queda súper poquito. Estos son 3 dedos. Esto ya un poquito más y ahora vamos a echarle el Quicks. Igual si ustedes ya por ejemplo no tienen tanta plata, como por ejemplo yo no tengo tanta plata y no pueden gastar sus Quicks, pues no lo hagan. Yo tampoco soy tan rica. Vamos. Creo que le eché mucho Quicks porque miren, se rompe muy fácilmente. Así tiene que sí. ¿Ven? Ahora le voy a echar el aceite. Chocolate. El aceite es muy importante que quede arriba del slime. No puede caer ni al lado, no puede caer al lado. Tiene que caer arriba del slime o masa Play-Doh. ¿Ven? Y ahí como que se está dando la forma para que agarre la masa Play-Doh o slime. Y esta botella no sé para qué la abrieron. Amaro, no hay comido nada. El tomate con chocolate. No. ¿Cuál es la otra? Y eso fue todo por el video de hoy. Eso fue todo por el video de hoy. Muy recomendado que lo guarden en un frasco para que no se les ponga duro. Ya, y esto fue todo por el video de hoy. Denle like y suscríbanse. Bye. Cualquier cosa me lo dejan en los comentarios. O síganme en mi Instagram, que es Maitelinda. O mi número de WhatsApp, 31 23 11 19. Bye.